Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya-ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and-ke usubscribe. So namhlanje-ke mubukeli nguphatheleke indaba ethinta umlingisi womkhokha u-Angel Zuma odlala-ke indawo kaNomkhosi lapha kumkhokha. So emavikini adlule kwavela indaba ezithi-ke uNomkhosi uyashiya-ke lapha kumkhokha. Babeke sebeveza ukuthi-ke uNomkhosi utholeke irole lephesheya kwezilwandle kuyona-ke iLion King. Kunjalo-ke mbukeli ziyiqiniso-ke lezo indaba ukuthi-ke u-Angel Zuma odlala-ke indawo kaNomkhosi lapha kumkhokha ukuthi-ke ulibangise le emazweni. Ngisho-ke lapha oza kwabo wasebenzisana nabo-ke lapha abantu asondelene nabo bamenzela-ke lapha i-farewell dinner. Ngiyathemba-ke nje mbukeli ukuthi uyayibona-ke lezo ithombe lapho-ke escreenini. Ade-ke bebuza abantu lapha ey'nkundleni zokuxhumana ngayo-ke lapha irole yakhe uNomkhosi kumkhokha. Ade bebuza ukuthi-ke ngabe uzofa uNomkhosi noma-ke bazomreplace kuzoba-ke noNomkhosi omusha. Imithombo ethembakele ibeke isikhipha ama-update ngaye-ke lapha uNomkhosi baveza ukuthi-ke uNomkhosi usakhona-ke kumkhokha and futhi-ke usazoba khona ukuthi-ke uthole irole lapha kwi-Lion King akusho lutho usayingxenye yawo-ke umkhokha. Kunjalo-ke mbukeli uNomkhosi usazoba khona-ke lapha kumkhokha noma izeke imithombo ingacacisanga kahle ukuthi-ke njengoba-ke yodlala le phesheya kwezilwandle ngabe kuzoba khona kumkhokha ngaso sonke isikhathi noma kusazonyamalala njengaye-ke lapha uMaZungu benomaphalala. Bathi-ke mbukeli ngiyobuya-ke nama-update for lokho. Yizo-ke lezi mbukeli ade ngikuphathele zona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and-ke usubscribe. Ake ngithi-ke danke ngiyazibongela.